i maitai zo hia? I vekpi in dingto khawm ngeingai ni le thakin ah i biak Topa min phat khawm ziahziah dingin kiging hia le guai? Happy Sabbath ci-in ah na kim na pamte uh tawh na kino siat vo. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Bek khawm ziahziah na Topa phat khawm ziahziah ding hiam? Hon dom sang. Tua na sin thu sun leng maw, tua liniam sin thu. Theih phak lo sia lungmawlte i hi. Theih phak lo sia lungmawlte i hi. Tung Pasian itna vangin ei din khua a hong vang. Tung Pasian itna vangin ei din khua a hong. Tun a tate hi hang e. A tate hi hang e. Amen. Phatna zaila lawm hi, a kilawm sem gua tawh vanglian Topa min phat hi. Tua na sia lungmawlte tun a hon dom sang ta. Topa ei din hoihna e. Itna thu sang kei leng maw, bang i suak ding hiam? Topa itna lianin sang na e. Zu le va bang gam mual ah vakvai a i om lai, itna in hong zong khia ta. Amen. Phatna zaila lawm hi, a kilawm sem gua tawh vanglian Topa min phat ni. Tua na sia lungmawlte tun a hon dom sang ta. Topa ei din hoihna e. Itna vang siamnate le satnate nei hang, tua khempeuh i Topa vang ahi. Lamdangin thupina e. Amen. Lamdangin thupina e. Lo banga hong khualna Topa ei din hoihna e. Phat khawm ziahziah lai. Phatna zaila lawm hi, a kilawm sem gua tawh vanglian Topa min phat ni. Tua na sia lungmawlte tun a hon dom sang ta. Topa ei din hoihna e. Phatna zaila lawm ding khat vei lai. Phatna zaila lawm ding, a kilawm sem gua tawh vanglian Topa min phat ni. Tua na sia lungmawlte tun a hon dom sang ta. Topa ei din hoihna e. Jesu tangthu. Jesu tangthu kei hong hilh in, a thu ka lungsung gelh in, a manpha tangthu hong gen in, zak ngei nai lo thukhun pen. A suak lai vantung mite sang, la ngaihte hong sang ding hi. Sang belna ah Pasian thang hen, leitung kilemna om hen. Jesu tangthu kei hong hilh maisak in. Sehnel gam an nawlin om a, ahi teng hong gengen in. Ei mawhna hang ze-etna thuak, thuak hang a zawh teiteina. Amen. A thuak kum sung hong gen ding in, dahna gimna a thuakte. Bawlsiat thilpi a thuakna, simmawh nilkhiat a thuakna. Jesu tangthu kei hong hilh in, a thu ka lungsung gelh in. A manpha pen Jesu tangthu kei hong ciamteh theisak in. Singlamteh in gil a thuakna, na san lunggim a omna. An sung guanga a kicinna, sihna pan a hinkikna. Hong gengen in a tangthute, ka mu ngei lo a siang zong. Khitui luangin hong gapsak hi, kei hong tan tua itna in. Jesu tangthu kei hong hilh in, a thu ka lungsung gelh in. A manpha pen Jesu tangthu kei hong ciamteh theisak in. Innkuan ki-it leng. Innkuan teng kilawmna, innkuan ki-it leng. Awlging khempeuh lungdamna, innkuan ki-it leng. Lungnopna, lo kicinna, kiheina teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Pukno khat sung zong nuamna, innkuan ki-it leng. Huatna enna om lohna, innkuan ki-it leng. It maina tengah nuamna, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it leng. Leitung teng ki-itna dim, innkuan ki-it leng. Lui ging bek zong laipih, vantung bek zong maitaina, Pasian van pan hong nuihpih, innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah. innkuan ki-it leng. Kong bel. Tu-in ah i nuntakna sungah mate, i nu i pa muang mahmah kha ding hi hang. Ahi hangin ah i nuntakna a bei ciangin ah a kip a muanhuai den dingin ah a om i biak Pasian na om hi. Amen. Ahih manin ah Topa aw, a thakin ah i lungsim sungah thu ngen kawmin ah, Topa, nangmah hong bel ing ei. Ka nuntakna khempeuh nang a hi. Na pawlpi a dingin, na gam na lei a dingin hong zang in ci-in ah Topa tungah a thakin hih la tawh ki-ap kawmin ah hih la sa khawm ding hi hang. Topa aw, nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Siat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Lungkia lamet bei mite, lametna thak nong guan hi. Lametna thak nong na hi. Lungsim tamzate nong hopih tawntung hi. Sawl bang vul ka nuntakna, vandai tuite hong puak in, pak bang en lawm ding nong nosuahsak zel hi. Topa aw, nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Siat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Siavuante damsak zaw lo, natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen nong gelsa. Amen. Topa aw, nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Siat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Siavuante damsak zaw lo khatvei lai. Siavuante damsak zaw lo, natnate na damsak hi. Oh, Topa Pasian, tuni-in ah na sangam i siangtho hun hi-ah, Topa. Natna sanna tawh kidim cih na mite tungah, na mite tungah Topa, na tate tungah a thakin damna, Sabbath thupha hong puaksuksak lai ta in, Topa. Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen nong gelsak. Amen. Topa aw, nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Siat le vei pan kei nong kem, le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Topa aw, nang kong bel hi. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Siat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Amen. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Siat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Amen. Awging khat kiza, dai kide ciamte a thu ngai inla, paikhia khian, paikhia khian, Topa hiah om hi. Paikhia khian, paikhia khian, amah hong sam hi. Tung minthanna om hen, Tapa, Tu le Kha Siangtho tung ah zong, piancil lai le tun bangin a tawntungin i leitung hong den ding hi. Amen. Amen. Vana om ka nuntakna hong cingkem ka biak Topa Pasian, nong itnate kicingin ah nang vangliatna hangin ah tuni-in khuahun hoih se ta kei leh, natna satna tampi om ta leh, hih tengah na tate nang hong it teng kituah in ah nangma min phat khawm thei dingin hun pha hong pia na hih manin lungdam ko ung. Na min thang ta hen, na vanglian lian ta hen. Topa, nangma hong itnate kikum khawm thei in ah nangma thute kiza-in ka lungsimte hong hong inla, pilna hong guan inla, theihsiamnate hong guan inla, Topa, nangma hong itnate ka lungsim uah vomin mi tampi taktak a hawm sawn thei, nihveina nong kum tak ciangin khat beek telem lo a nangma kiang zuan thei ding na tate hong suaksuksak ta in. Ka hun khempeuhte uh noptaka nong gualzawhpih ding deihin hih thu teng khempeuh Gumpa Khazih min suangin hong ngenin hong ki-ap ung sang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Hai le, tuni in ah eite hoihna hang hi loin Topa hoihna hang bekin ah a Sabbath ni-in mimal hizah hong kaikhawm i biak Pasian in minthanna le pahtawina ngah masa ta hen. Tuni a dam het lo pipi ah hong pai tampi ki-om mate, lungdam lua hang. Zani siapa in a gen mah bangin ah tsunami nangawn a kammal khat tawh a daisak thei Jesu upna bek bulphuh a dam het lo pi ah hong pai hon khat om hi hang. Topan na upna tungtawnin na ang sem ding hi cin to upna i pulak ngiat hi. Topan thupha ang pia ngiat ta hen. Hai le tuni ko teng mai ong kah mate ong en leu cin hiah, ka vekun kim dektak in mi tutpha nga bang le ka vekuang ong tu vet leng hoih di ven mate. A langkhat pan en leng in ah, siate upate khat zong kihel lo. Kawlgam min ong lai dan le ana teng ci dan hi lo ai maw. Church board ten mate phal taka na ut ut ong zang un ci. Upate siate le church board te i thupiakna tungtawn ko tengin, tu kal teng ong makai a kinei hi ung ci-in ah ong pulak nuam ing in ah. Tua ciangin hih hun sungah mate a hi bualbual a kicing lo khempeuh pen kua en ding na hi uam cih leh a makai uh va piang hi ven mate. Ahi zongin ah upmawhna san hoih zaw ei na cih uh leh khatna Pasian, a nihna ka makaihpih teng pen kei sang a lawp zaw le a siam zaw teng hi. Topa hang bek mahmah in ah, a hoihna khempeuh Topa i pia a, a hi bualbual a hoih lo khempeuh a makaipa pa piang hi ven cih tawh, nong kipsak nading un ah hong pulak hi ngei. Tuni, siapa i lungdam koh pawi tawh zong kigawm mah tawh hampha hang ei. Tua hang a hong pai ngiat zong lengla pawlkhat om ei. Den siapan message khin hong gen nawn kei ning, lungdam lua ung. Topa in ah mate na innkuan vaivai dang khempeuh nusia a, Topa Sabbath siangtho ni-in Topa mitsuan a hong pai khempeuh na lunggulhna uh Topan thupha tawh hong thuk ngiat ta hen ci khatvei hong pulak nuam lai ing. Khatvei zingsang khat thungen a ka om laitak uh khat hong lut in ah bang kup i hiam cih leh, Pa Piang aw, nang i family ministry group ah kei hong guang in hong ci hi. Lawm aw, nang kei group ah hi thei lo ding. Nang ko hong uk ding hi zaw teh ka ci a. Khatvei bek tawh lungkim lo a kik ciang khatvei hong ci leuleu ahih ciang a, kei zong ama lungkim nadingin ah church board ah tua bang lian ka pulak leh hapbak khat ngah hi ing. Tua no member sung hong lutin nih vei vilvel thungetna sungah hong gen pa pen tunin eite tawh hong kihel thei lo mawk hi. A lawm bangtan pai toto ding khat bekin thei lo hi hang. Den mah ciang Jesu hong kum dingin i kiging hiam? Tunin na lungsim, i lungsim hahsiang ni, Jesu bek lamsang ni ci-in khatvei hong pulak nuam ing in ah, tuni i vai khempeuh a banbanin pai ni in ah, a masa in ah i siapa i Lai Siangtho teelna mun kong sim ding a, tua khit ciangin a huam thungetna, Nu Vung tung pan a huam thungen ngai dih hi hang, sam dih hi hang mate. Mate a lian 24 a neu 13 tang tom mahmah. Mate a lian 24 a neu 13. Ahi zongin a bei dongin a thuak zote in hotkhiatna a ngah ding uh hi. I sim kammal in mimal kim tha hong guan ngiat ta hen. Tu-in ah a huam thu hong ngetsak dingin Nu Vung a sam hi ni. Huam thungetna lam pai nuam i hih manin ah i vekpi in a hi thei sun teng zahtakna tawh khuk ding ni. Itna, vangliatna, minthanna tawh kidim a siangtho a nungta kong biak uh Topa Pasian, tuni na Sabbath ni siangthote na tate hizahta na biakinn siangtho sungah nong kaihkhop manin lungdam thu hong puak ung. Tukal tawntung Topa Family Embassy Suite nong tonpih a, tuni in Sabbath ni a tawp ni-in Topa hunpha khat nong ngahsak kik manin lungdam thu hong ko ngiat ung. Tukal sungah ka zak uh thute nangmah tawh kinaina le nangmah sungah zungthuk khakna le nangmah tawh khauhtak ka kizopna uh ahi thei kim dingin Kha Siangtho in ka mimal kim uh nong lawn nong makaih tawntung ding lunggulh Jesu min tawh kong ngen a kong ki-ap uh hi. Bek tham loin Topa, tuni zing hunte nong zawhpih khit ciangin sun hunpite hong kipansak Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Hih hun sungah Topa aw, thu hong gen lai ding ka siapa muk le kamte nangman hong zangin Kha Siangtho in hong makaih hong tonpih in, a za a ngai ding biakinn sungate hi ta le ung, online pan a za a ngai dingte, a ngai kikkik dingte dongah nangmah Kha Siangtho in hong lawng hong makaih inla, nangmah tawh khauhtak ka kizopna uh, nangmah sungah zungthuk ka khakna uh hong hisak ngiat ta in. Bek tham loin Topa, tuni in ah hih munah hong kun nuam, hong pai nuam a, Topa hong pai thei lo, damlohna tawh a kidiah ahi Topa na tate ka phawk uh hi. Dah le kahna hangin hong pai thei lote ka phawk uh hi. Nangman amna tektek ah hong lawn hong kepsak inla, tuni na buahsuk Sabbath thuphate amaute tungah zong hong piaksak lai ta in. Damlote tungah damna hong piaksak inla Topa, lungleng khuangaite tungah Topa aw, nangmah thu sungah thuakzawhna le thuaksiamnate hong guatsak ngiat ta in. Leitungah bangzah tan haksatna tuakin, bangzah tan dahna tuak mah le ung Topa, nang loin kal khat zong kisuan thei lo, hu khat zong kidik thei lo ahih manin Topa, ka dah ka kahna, ka nat ka satna khempeuh uh nangmah khephung zuatna in ka neih zawk nadingun, a dah a kap cina luna khempeuh nangmah Kha Siangtho in nangmah kiang pan pai hehnepna bukim tawh hong ompih hong makaihsak ngiat ta in. Tuni in Topa, ka siapa uh zong Topa kum 60 a cinna birthday te bawl thei ding ka hih manun lungdam thu hong ko ung. Siapa, nangman tu ciang na tonpihna kicing lungdam ung. Mailam hunah Topa aw, suahnite a bawl zo dingin cidamna le thahatna le hunphate hong piaksak in. Siapa ahi zong, sianu ahi zong Topa, a tate Andrew Jackson te nangman thupha hong piaksak in. A omna uh kibang lo ahih manin Topa, nangmah in a omnate ah Topa tate hong kepbitsak ngiat in. Siapa le sianu mahmah zong Topa aw, na pawlpite tawh Topa, khut khat tawi khe khat khai bangin Topa, kum tampi suahnite a bawl zo dingin siapa tungah a kitangsam thuphate nangman hong piaksak in. Suahni thuphate nangman hong piaksak ngiat in. Bek tham loin Topa, Tulsa SDA pawlpite nangmah ompihna, nangmah makaihna ngah ngiat ka hih manun lungdam thu hong ko ung. Nangmah tawh khauhtak kizomin Topa, nangmah thuman ah kiptak khotak dingin mi tampipite Topa na thuman ah lam a lak zo dingin, ci bang a al ding, khuavak bang a tang dingin na tate na Kha Siangtho in ka lungtang le ka khuak vuah a dimin mun lama hong kaih ngiat ta in. Tuni in hih takang kikhawm na tano khempeuh nangman hong makaih ngiat in. Sun hunpite a pat pan a tawp dong nangman hong ompih hong makaih in. Neih lai AY hunah, siapa birthday hunah zong limci takin ka zoptoh theih nadingun nangman nong ompih nong makaih ding le hunte a patna a tawp dong nong ompih ding lunggulh Jesu min suang lungdam ko hehpih ngenin hong ki-ap ung Topa ka Pasian. Amen. Kicing taka a huam thu hong ngetsak Nu Vung tung lungdam hang, Topan thupha hong piaksak semsem ta hen. Ka pawlpi nupite uh pen kampau lamsang dangnal thunget khawng siam cih dak siam hi nah. Ka makainu Bawinu le ya Nu Vung bang pen ngaihsun thei zel kai ve. A thunget ding maw ngaihsun man phial hiam ci liang e. Sia Hang phawk kai ve, Sia Hang inah man kizai inah a man a khuh thoh nauh mah a zaih ci liang ci e. A man ngah masa ding tua khit teh kizaih kik ding ci zaw den. Topa thupha hi mate, keite pawl tawh kilehbulh kei leuleu hi piatpiat, hi piatpiat in ah. Lungdam lua hang mate, hih bang pawlpi sungah pen talent a tuamtuam Topa'n pia ngiat. Lungdamna a gen pak hi hang ei. Tu-in ah Topa kiang deihna sapna teng ngen khin mate. Tu-in Topa tung i lungdamna tungtawnin sumpi le sawm a khat ahi zongin kaikhop hun hi ding a, deaconte in ah hong donsak in, tua khit ciangin ah Pa Khen in hong apsak ding hi. Tua hun sungin ah la a kiging a om leh Topa phatna la hong sa un ci-in ah tua teng gen ning ei, lungdam ei. ZBC 207, nangmah tatkhiatna ding. 207. Nangmah tatkhiatna ding, nunna na ngah nading, nunna na ngah nading, kei nuntakna kong pia, ka sih pha kong puakhia. Ken ka nuntakna kong piak zo, nang kei bang nong pia zo. Ken ka nuntakna kong piak zo, nang kei bang nong pia zo. Thang tawntung a nuamna nang a theihna ngeina, ken theihna kum sawtpi nang a ding in dingto ni. Zani, tuni, a tawntung a kikhel ngei lo, a siangtho kong biak kong pai uh Topa le Pasian, nong it nong hehpihnate hangin hih lai-ah sawm a khat ahi zongin, citpiakna ahi zong, online pan ahi zong hih lai-ah hong paite sempoh hih sumpite thupha hong piaksak ta in. Na minthanna in hong zatsak ta in. Topa, biakinn ka kisap uh zong a kitangsam sum le paite sempoh in nangman hong siksuk ta in. Hih sumpite sempoh suandang muandang nei lo, Topa Jesu min suangin na minthan nangin hong zatsak ta in. Thu kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Sumpi hong kaihkhopsak deaconte ahi zongin, hong apsak Pa Khen hi ta leh, sumpi don hun sungah lak makaihsak le makaite tung lungdamna i puak hi. Topa in ama minthanna hong tensak ngiat ta hen. Tu-in ah, la mate, phatna la ko i telsak ngiat hong sa ding mi li a sam hi ding hang a, hih la hong sak khit phetin ah kei hong ding nawn lo in ah, Pastor Mungpi hong ding ta ding hi. Thungai ding khempeuh Topa Kha Siangtho in i nang sem ngiat ta hen. Hello. Tua kong sak ding uh la pen tu sunga i biakpiakna hong makaih ministry te na hong ngetngiat hi na, ko zong ka siam tawp hong sa ding hi ung. A la bel i sak ngeingei ding tawh kibang napi in hi khin lian kei in, a baih lohna ciang om ahi zongin ah Pasian min phatna le hong kingetna zahtakna tawh ka siam tawp in ah hong sa ding hi ung ci-in ah tu hong gen nuam ing. Lamal na bawl lo leamte. Kei pen tuni Pa Kam Tawng tang ang ding hi ngei maw, Pa Kam Tawng dan ang hong en leu cin hoih in ci. A gen bang hong pai kik ding. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkulte ngaih lua kisa in misite phong ding ci ka um hi. Mitphiat sung kikal in ah vantung hong kek in ah, a gen bang hong pai kik ding ka um hi. Mualsang tung khat panin Topa van ka to vang, puanpak silh mi nih in nungzui na hehnem hi. Lungzuang khat peuhmah kei un, tua kila to Jesu in vana ka na mu bangin hong kum ding hi. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkute ngaihlua kisa in misite hong ding ci ka um hi. Mitphiat sung kikal in a vantung hong kek in a, a gen bang hong pai kik ding ka um hi. Topa hong kilat ding nai mahmah kha ding. Tuni zong hi thei hi, tuhun zong hi thei hi. Tua hunte mi siang khempeuh leitung in hup zo nawn lo ding. Van kim lai a laktona ngah ding uh hi. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkute ngaihlua kisa in misite hong ding ci ka um hi. Mitphiat sung kikal in a vantung hong kek in a, a gen bang hong pai kik ding ka um hi. I Topa pen a gen bang tak mah in hong pai kik ding cih pen i haksat hun hi ta leh, i lungkham hun hi ta leh, i lunglen hun hi ta leh, phawk ding hi hang, ngaihsun ding hang, hong pai kik teitei ding hi. Verse 2. Hong kilat ding nai mahmah ta kha ding. Tuni zong hi thei hi, tuhun zong hi thei hi. Lungzuang khat peuhmah kei un, tua kila to Jesu in van a ka na mu bangin hong kum kik hi. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkute ngaihlua kisa in misite hong ding ci ka um hi. Mitphiat sung kikal in a vantung hong kek in a, a gen bang hong pai kik ding ka um hi. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkute ngaihlua kisa in misite hong ding ci ka um hi. Mitphiat sung kikal in a vantung hong kek in a, a gen bang hong pai kik ding ka um hi. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkute ngaihlua kisa in misite hong ding ci ka um hi. Mitphiat sung kikal in a vantung hong kek in a, a gen bang hong pai kik ding ka um hi. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Amen, amen. Lungdam mahmah ei. Khangnote la siam thei mahmah ziahziah. Happy Sabbath. Sabbath Shalom. Ka laisai nop citak e, Pasian tate lungkituak a, Pasian bia hong pai, kei mawh nei khat mit le la hih zahta hoih pen Pasian mit a bangzah hoih ding. Tu zingsang i Sabbath School ah Job tangthu gen. Job in bangmah a theih loh hang Pasian le dawimangpa na na kiselsel, Pasian in a tapa Job pen pakta luai ciang amah na na kiphat gawp. Tu laitak ka upmawh in ah i biakpa Pasian in hong etsuk in ah Zomi SDA Tulsa te bel na hoih taktak e. Dawimangpa in nidang zah a khuin nei nawn lo hi kei le bel tu laitak bang kiselsel in om ing. Pasian mit ah bangzah hoih ding ci ka ngaihsut takteh nak lungdam mahmah ing. Pasian in a beisa nitak thum hong kem in ah khuahunte zong hoih het lo hi ta se le i thungetna teng za. Tu zingsang bang zong ka dah mahmah, khuahun hong hoih tam maw ka cih leh upmawh sang hoih zaw. En no teng bang dena papiang cih dana a ngap lo pipi khawng zong hong pai om mai ding. A gamla pi pek pan zong pai om ding. In Pasian minthanna ngah ta hen. A diakdiakin kei thupha sang kisa mahmah ing. Hih tengah family ministry te na hanciamna uh, no i makaihnate thupi mahmah in Pasian in a tawntunga thupha hong piak beh nadingin thu zong ngetsak ing. Pastor pa, Pastor Trenga zong hih banga hun hong pia, lungnuam taka hun zang thei, hun pha hong pia ahih manin lungdam ka ko hi. A diakdiakin tuni pen no theihsa mah bangin ah i gelgel hi zong kituak khol lo kha ding. Ama suah ni lian a bawl ding nin kei teng om kha ka cian tua zong Pasian tung lungdam ko ing. In Pasian in thupha hong piak nading a tamzaw bel zong thei nai keng a, kong theih sun teng pen na min uh ka laibu sungah adin tu ma ni nih a kipanin na min teng uh pen nisial in a thu kong ngetsak a, no teng zong pha hi uh teh. Pasian hoih hi, mate. Pasian hoih hi ci teng khun lam sin vua le. I hunte i kalsuan beh ma in ah na kim na pam uh a, a tu khat peuh, na nung uh a khat peuh ahi zong lawm cidam taka biakinn nong pai theih lungdam ing. Ci ni kinokset dia leh. Amen. Kingap, ki-apna khat nei ni. Vana mang kong biak uh Topa Pasian, Topa nong itnate hih nong piaksa biakinn sungah tu zingsangin kilang hi. Topa nangma hong ompihnate zong ka thei hi. Ka vai khempeuhte hong gualzawhpih in. Nangma thu hong hilh in. Gumpa Khazih min suangin ka ap ung. Hong sang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Tuni kong gen nop pen Sabbath le Pasian innkuante cih thu tawh gen nuam ing. Sabbath pen Pasian innkuan i hih leh a kipaikhia thei lo. Hih tengah ei tunipi hampha ka kisak diakdiakna bang hiam cih leh leitung bupah tuni mun khempeuh a hih zo ten, biakinn khempeuh in hih zo lo. A hih zo biakinn khempeuh in tuni pen innkuan ni, family weekend ci-in na na pahtawi ziahziah uh hi. Tua teng lakah ei khat, leitung bupah tua mah biakinn a hih zo khempeuh in a pahtawi ziahziah ni-in ah ei hih tengah Tulsa Zomi SDA ten zong tua bangin a pahtawi zo hi tak ciang Pasian min ko ing. Minthanna ngah ta hen. GC te i guideline ka et takteh tua pen family focus ahi zenzen hang Pasian in na khempeuh piansakna creation celebration na na hi zaw hi ve. Tua Pasian piansakna nate i et takteh innkuan nambat khat. Tua khitteh Sabbath na hi pan. Pasian in innkuan nambat khat a na thupisak. Ei mihing teng bawl lai-in ah ngaihsunsun kai ve, vantung mite a bawl danin hong bawl ziau le zong ahi thei. Ahi hang Pasian in mite a bawl takteh bangci hiam cih leh mawk bawl lo. Amau zong kikum lai. Mihing bawl ni in, ei bang lianin, ei hong sun ei bang lianin bawl ni. Mihingte bek Pasian in leinuai-ah tusukin ama khut tawh a hong bawl mihing bek om. Tua zahta manpha. Bang hang Pasian in mihingte teeltuam ah tua ci bawl hiam cih leh innkuan a deihna hi. Pasian in eite pen innkuan dinga hong bawl, hong piancilsak a kipan sehsang koihna hi. Lai Siangtho i et takteh Lai Siangtho sung bang na ci hiam cih leh innkuan pen pa le tate kizopna khawng tawh na genteh. Tua ciang nu le pa kikal ki-itna khawng tawh zong Pasian hong itna na genteh. Nu le pa in tate itna khawng tawh zong Pasian in ama hong itna i tel nadingin na gen. Tua ahih takteh Pasian innkuan i suah theih nadingin Pasian hong deih banga, Pasian hong gelsak banga i nuntak kul. Hih i leitung innkuan thupi mahmah ahih leh i vantung innkuan ding bangzah thupi zaw lai ding. Tua Pasian hong gelsakna innkuan ka ngaihsut takteh Topa Jesu hong pai kik ciang amah bang kici, a mopi ding pa, amah a zi nei ding pa, ei a pawlpite pen a zi dingin hong genteh mate. Mate a lian 25 sungah a hoih mahmah tangthu na gen ahi ve Topa Jesu in. Nungak siangtho bangzah ci ta? 10 mate. Tua nungak siangtho 10 Mate a lian 25 sungah deihtaka a tangthu ka sin takteh bang mukhia ka hiam cih leh, tua nungak siangtho 10-te a vekpi-a a sianthona uh kibang. A vekpi-a melhoihna uh kibang. A vekpi-a pilna uh kibang. A vekpi-a siamna uh kibang. Mangte cih dan le a qualification khempeuh a veka kibang. A kilamdang bangmah om lo. Nungak siangtho, a veka nungak siangtho, a vekpi uh a kibang mang. A kilamdang khat bek om. Tua bang hiam cih leh Lai Siangtho in ei pau in a pil le a hai in na na gen in ah, nungak pil nga tengin, a siangtho a pil nga tengin bang na ci hiam cih leh, a khamgim tui na nei, oil, a meitui na nei. A hai nga tengin a meitui na nei kha lo. Tua bek kilamdang, a dang teng khempeuh en leng a kilamdanna khat zong om lo. Khat bek kilamdang bang hiam cih leh, a hai nga tengin namgimtui na na nei kha lo. Tua i namgimtui oil cih pen Lai Siangtho sungah Kha Siangtho a genna na hi. Bangzah ta in Khristian kisa lua kisa in biakinn pai den hanciam mahmah, Khristian sep ding na khempeuh sem, thusiam mai zong pil mai, mi khawng zong huh, ahi hang Kha Siangtho i neih kei leh Pasian in tua nungak hai ngate lakah hong hel na hi. Tuni in ah ei teng zong a leitung thu in ngaihsun leng a pil pen zong kihawl lo ding. I lawm i gualte Khristian dangte a pil mahmah, a siam mahmah, a tei mahmah, a hau mahmah tampi om. I upna, kei pawlkhat bang ka lawmte in bang ci hiam cih leh, Pastor Mung, no pawlpi le ko pawlpi ka koih khop a ka teh khopkhop teh i up khempeuh kibang. A kibang lo pen na Sabbath bek uh hi ing ci ei ve. Sabbath pen ko a hi kei, Pasian a hi. Tua i kibat lohna khat bek bang hang na thei hiam? Ka cih ciang pawlkhat bangin bang hang cih mawk no, na Sabbath ni ua biakinn pai ko, Sunday a biakinn pai tua ai dia. hi kei ci kai ve. I kilamdanna tua hi lo. No zong biakinn pai Pasian bia, ko zong biakinn pai Pasian bia. I kilamdanna bang hiam cih leh ko pil zaw lo, tei zaw lo, siam zaw lo. Hi ta se le ung Kha Siangtho nei. Kha Siangtho sawl banga gamta nuam. Gamtatna, siamna tawh gupna ngah sawm lo hi ta se le ung Pasian hong itna, Pasian i thupha, grace, um ka hih manun Pasian an nungzuite hi ung. I kilamdanna tua hi ding. Hun na ngah uh teh, Mate lian 25na na sim le un na en le uh cin. Commentary a kici khempeuh, na deih na muh khempeuh uh la un la simkhawm le uh cin. Nungak siangtho 10te a vek khempeuh a kibang mang. A kilamdanna uh pen Kha Siangtho nei le nei lo bek na hi. Leitung ben kuan ciang Pasian in thu hong khen taktak tak teh Khristian a kici khempeuh i vekpi-in a pualam pan i etna a kibang phial zong Pasian thu hong khen taktak teh Kha Siangtho nei maw, nei lo maw, tua thu hong kikhen ding. Dawimangpa in Pasian nung a zui nuam a, Pasian innkuan peuhmah a kinei na hih leh hong sulzuih ding. Kei bang nidang a nasep ngeina sem a, ka ut banga ka nuntakna ka nuntak lai-in haksatna ka tuahna zong tam khol lo ei ve. Ka ngim ka gel khempeuh zong tangtung mai, zong semkhia zo mai. Hi ta se leng sang khawng kah kik dingin Pasian na sem ding ci-a ka khensat ni a kipan haksatna ka tuahna pen khat khit khat ken kuamah zong gengen se lo. Hi ta leh ken Pasian muang. Paul uh cih dan leh hih leitungah i thuak natna satnate vantungah i ngah ding letsong ka ngaihsut takteh bangmah hi kei, teh theih ding zong hi kei cih tawh ken Pasian ka zuih zawh a na zui. Mi tampi takin hai sam cei mawng cih zong om, ang phamawh kei. Noah khang lai-in ah Pasian in tembaw sui inla, a bawl dan ding, a sau tan ding, a gol tan ding a vekpi a Pasian in a man linlian a tehsa pia. Mual tungah tembaw lam ding, cikmah guah a zu ngei nai lo. Mi kiang, na mite kiang pai inla, guah hong zu dingin tuici in hong tung ding hi ci-in gen in. Mi na haisa, hih pa mihai. Guah cih peuhmah a kimu ngei lo. Guah zu cih gen lo. Hih tengah zingsangah daitui kai bek zong pen a hoih bek khat ciang Pasian in a sehsak den. Aman tui tung ding a cih pen, tuipi in leitung vuk ding hi cih pen a kiza ngei lo thu aman mite kiang gente min na hai bawl. Ciamnuihna na zang. Hih pa mihai hi, kum 120 tawntung lungkia lo taka thu gen. Khat veivei pastor na hih ngei nai kei uh le thei khol kha kei ni uh cin, i siapan thei in cin. I lungkiat hun zong tam mahmah hi ve. I lunglen hun zong tam mahmah. Mi khawng in hong simmawh mai a ut bang khawng ci hun khawng zong om. Pastor khawng i sep ciang i lung a kiat mahmah hun, i lungsim a nat mahmah hun khawng, i pawlpi mite khawng dam kei henla, thungen ding khawng sam ding en ding takah thu khawng ngetsak in, dam tuan loin a innkuanpihte khawng lungsim tamkham taka om khawng i muh takteh, ei nangawn Topa ka thunget, kei thunget nangawn za lo na hiam cih i ngaihsut hun bang zong om. I tua ci hun tam mahmah. Noah khan lai-in ah ciamnuihna kigen, hih pa mihai hi ci ko ciamnuih a ut banga kigen, lungkia ngei lo kum 120 tawntung. Kum 120 sungah mi khat zong tui phum lo. Nak lungkiat huai mahmah mate. Kei bang Pasian hehpihna tawh pastor ka sep zawh kum 5 khawng ahi a, mi tampi tak Pasian in tuiphum theih ding hong puak, ka lungdam mahmah. Mopawi bang 10 val bang hih khin. Pasian in thupha hong pia mahmah, tua nangawn pen khat veivei i lungkia thei lai. Noah kum 120 Pasian thu tangko in mi khat zong tui phum lo. Hi ta se leh lungkia lo, sem veve. Bang hang cih leh aman Kha Siangtho nei. Kha Siangtho tawh nungta ahih mana a khalam nuntakna si ngei lo. Ahi hang dawimangpa in Pasian nungzui dinga na ki-ap ni-a kipan hong nungzuih ding, na lungkiat theih nadinga a hih theih khempeuh hong hih ding, sum le pai haksatna hong musak ding, lawm le gual sungah piatana hong neisak ding, innkuan sung a hoih mahmah pen natna satna khawng peuh tawh hong kidimsak ding. Hi ta se leh Pasian na itna, Pasian tungah lungdam ko den ding, lungkia ngei lo ding. Lai Siangtho Piancil a kipana Mangmuhna dong a lian 1189 om. Piancil a lian 1 pan Mangmuhna 22, a lian 1189. Tua 1189 a lian sung tengah a lian li, Piancil a lian 1, a lian 2, le Mangmuhna a lian 21 le 22. Tua a lian li teng bek mawhna pha lo. Piancil a lian 3 a kipan Mangmuhna a lian 20 dong kikal sung teng mawhna hong piang, sihna hong piang, dahna, kahna, natna, satna, thusia a tuamtuam, i gumpa nangawn a kithahna, a tua kikal sung teng hong om. Tua mawhna a om ngei nai lo chapter nihte a kipatna ka sim takteh, Pasian in mihing teng bawl. Pasian in tua sungah Sabbath na piangsak. Tua hanga dawimangpa in Sabbath mudah mahmah. Bang hanga Pasian na bawlte tampi om ta se leh dawimangpa in innkuan le Sabbath tua banga mudah se hiam ka cih takteh, tua tegel pen Pasian in a bawl cila mawhna na pha kha lo. Ama i kihelna a piang thu na hi kha lo. Mihingte in Pasian a itna, Pasian, Pasian hi ci-a tawntunga a theih den nadingin Pasian in Sabbath na bawlsak. Paikhiatna, Piancilna Paikhiatna mate, Exodus 20 ah bang na ci hiam cih leh, Sabbath ni siangtho takin zangin, phawk in. Ei pau in ah i tei takteh phawk in pen hong nungpai in mate. Ahi hang a Manglai in sim lehang, remember, phawk in a cih tawh pan ahi ve. Pasian in phawk in a cih penpen leitung mite in mangngilh nuam. Mangngilh sawm bek loin phiat sawm hi lai. Thukham 10 sung tengah khat pen Pasian in na phawk ko hi a cih ngeu pen mihingte in phiat sawm. Zui lo ding bek phamawh lo, phiat mang sawm. Pasian in mite a ciaptehna a zat a Sabbath ni ahih manin dawimangpa in mudah mahmah. Bang hang cih leh Sabbath ni ah Pasian a piangsakpa ahih lam kithei. Pasian a ukpa ahih lam kithei. Pasian na khempeuh a neisakpa ahih lam kithei. America gam bang a bel kumpi system zang lo in ah president system na zang uh ei cianga amau hih kumpi thu khawi genpihte tel haksa uh. Ei i paina i gamte bel kumpi hi lua kisa na khempeuh pen dictatorship vive hi in maw. Kumpi khat in ama i min, ama i ukna gam le ama i vangliatna tua teng a seal tungah a nei ahi ve. Sabbath sungah Pasian i seal tua teng lian kim. Tua ahih mana dawimangpa in Sabbath pen a mudah mahmah na hi. Bang hang cih leh Sabbath pen Pasian innkuan te ciaptehna na hi. Pasian i innkuan khat i hih leh Sabbath ni amah Pasian bia ding. Ka neu lai inah bawlung uk mahmah inah bawlung kisuisui sangah tua le ko sang tawh sang dangte khawng kisui thei zel in ko sang khatvei bangci dia championship lut. Tua kum bang zo lai kai ve vo. Tua le ko tawh a kidem ding, a khat na ngah ding kidem ding, a sang dang khuadang pana hong pai pen ko sang huanga kisui ci leng ko i om nading room ah a mai-ah ko sang min tawh a min ka tel uh, ko team min kisuang. Tua a minte en a ko sang pana bawlung sui peuhmah le ko sang ong a pei nuam ong pai peuhmah pen tua lai kisuang en a tua kongkhak ang lut. A mundang a ko lawmte, ko kimawlpihte khat lai zong sim mel kei ven cine. A mi om ngeingai a cianga a hiate lam kongkhak a va lut leh nang kua na hiam na na kici. Sabbath i cih pen Pasian mite, Pasian innkuante kiciapteh nading a Pasian in a na koih hi inah ama innkuan ding i ut leh tua Sabbath ciaptehna sungah ei i va lut kul. Bang hanga dawimangpa'n Sabbath susia nuam? Pasian tawh i kizopna, Pasian tawh pum khat i suahna, innkuan khat i suahna, Sabbath in a seal, a sign a na hih mana dawimangpa'n tua susia nuam na hi. Daniel a lian 7 a neu 30 maw, a bang na ci hiam cih leh Daniel in sapi a lina in ki 10 nei. Tua ki 10 sungah kineu khat hong pusuak inah a dangte bang lo inah a ki thum dang teng susia in aman tua aana la inah ci. Pasian i thukham le a hunte khel dingin kipan hi. Topa Jesu ma kum 700 lai pek khawnga Daniel in mang a na muh pen Topa Jesu hong pai khit kum 300 kim teh kua hong pawi hiam cih leh hih tengah kumpi minthang mahmah, a pil mahmah, zong a uphuai mahmah, influential a nei mahmah Constantine a kici kumpipa hong khang. Tua kumpipa'n bang ci? Amah pen milim bia kumpi hi napi in ama i aana leitung bup uk nuam ahih tak cianga hih Khristiante et takteh Khristian kei suak leng bangzah tan ka kumpi gam tang zai ding. Dawimangpa'n mipil mahmah, mi minthang mahmah, mi vanglian mahmah khat na zang. Constantine tung a kipan Khristian a kiciten Sunday ni a kikhopna hong nei ta. A neihna a hangpi bang hiam cih leh tua lai inah Gentile cih, Gentile i cihte le Jews te na kilem lo. Jews te na simmawh, no vun at lote cih khawng na simmawh inah tua le a Gentile te pen hih a Jew te kiang pana a suahtak nading amau le amau peuh kituam khop thei. Tua teng pen hih kumpipa'n mu ahih cianga hih teng khempeuh ka gawmtuah theih nadingin tua le amah dana milim bia pawlkhatte adingin haksatna om lo dingin ama ni biak ni Sunday ni inah i Pasian bia lehang bangzah ta in sin pia ding hiam cih tawh ama pilna tawh kikhop ni Sabbath ni paninah Sunday a na khel leng mi tampi, mi khempeuh lungkim ding, mi khempeuh noptaka Pasian bia thei ding. In tua ni pen Topa i thawhkik ni hi lai ahih teh kuaman zong sel lo ding hi. cih upna tawh aman Sabbath ni pana Sunday, March kha ni 7, 321 AD a man na na khel. Tua khit kum li teh Pope Sylvester, RC te i Pope a lian pen pa in Sunday ni pen the Lord's Day, Topa ni ci-a na khel. A tua banah Eusebius a cih hih Constantine i a biakpiakna a cathedral a bishop a sempa in bang na ci hiam cih leh, Sabbath ni sagih ni a duty, biakpiakna tawh kisai khempeuh, Sabbath ni a kisem ding khempeuh pen Eusebius bishop amah le kumpipa Constantine in Sabbath ni a na kisem khempeuh ding, biakpiakna kipan na khempeuh Sunday ni, ni khat ni, ka a kal masa ni, ni masa pen ni in ah kikhel khin hi, ci-in kikipsak hi, ci-in lai na at. Dawimangpa nasep pen thakhat a mawk sep lo, thuhoih tak tawh Pasian kammalte tawm cikcik a khel. Sabbath pana Sunday kikhel nadinga a na mi khawng that a Pasian bia dinga sawl lo. Tua hun hong tung ding. Ahi hang a kikhel cilna thuhoih mahmah. Khristiante no genthei mahmah uh teh, i lawmte Jews te nuai-ah hoih takin a Pasian lungkim takin amah thawhkik ni-in bia ni. Kumpipa in ci, kumpipa in ci le kuan sel ding, thuhoih tak tawh a zol hi ven. Kumpipa in a ngaihsutna ah hih Khristian teng tua bangin ah Sabbath pen ah Sunday ah Pasian bia dingin kaikhia zo leng, hih tenga ka lawm milim bia teng khempeuh zong Sunday ni-ah a ni, a biak ni uh ahih teh hoih takin ah pumkhat kisuah theih ding cih ngaihsutna tawh a na khel pen hong min mahmah. Tu dong tak Khristian a kici a tamzaw in Sunday ni-in Pasian bia. I upnate kikum khawm lehang, kei bang Tuiphum ahi zong, EBC khawng maw, Methodist khawng maw, sia tampi ka thei om, ka lawm zong tampi om, ka sanggamte zong tampi om. I upna tukhawmin a gen khawm lehang a vekpi in ah kibang phial. Nungak siangtho sawmte danin ah a qualification a vekpi in kibang. A kibang lo khat na om. Kha Siangtho nei le nei lo na hi. Kha Siangtho na neih leh Pasian i hong thupiakte lungkim taka zui nuam. Ei hatna, ei siamna, ei pilna tawh kizui hi lo. Ahi hang Pasian i hehpihna, grace hangin ah hih tengah ei teng tuni-in a Sabbath ni-a tu thei. Amos a lian 3 a neu 3 a bang na ci hiam cih leh, mi nih thukimna om masa loin lampi ah tonkhawm thei ding uh hiam? Na ci kiukiau ahi ve. Pasian in ni guk sung na semin, ni sagih ni tawlnga ding, ni sagih ni in Pasian biakna nei ding, amah tawh fellowship nei ding ciang koih pen Topa, ko tua ut kei ung. Ko a ni khat ni in ut zaw ung. Tua a kithukim i kici thei dia. Amos a lian 3 a neu 3 na sim kik leu cin tom mahmah. Tua sungah mi nih thukimna om masa lopi-in lampi ah tonkhawm thei ding hiam? Pasian in ei hong tonpih nuam. Ahi hang amah tawh kithukim kei lehang i tonkhawm thei diam? Kitonkhawm thei lo ding maw? Kithukimna om lopi-in mi nih, a kithukim lo mi nih pen tonkhawm thei lo. Tua ahih manin ah bangzah ta-in Pasian min phat a, awng a na om phial zongin, Amah tawh kithukim lopi-in amah tawh tonkhawm thei lo ding. Pasian tawh na tonkhop theih nop leh amah tawh kithukim ding. Sabbath ni-in ah tawlnga inla, na innkuanin, na zi, na ta, na inn, na huang sungah om khempeuh tawlnga inla, biakpiakna nei o cih leh Topa thukim ing ei i cih leh amah tawh kitonkhawm thei pan ding. Topa, kei ni sagih ni ut keng, ni khat ni ut zaw ing khawng i cih leh bel kitonkhawm thei kha lo ding maw? Tua ahih manin Johan in bang na ci hiam cih leh, Johan lian 14 a neu 15na, Topa Jesu thugen, kei nong it uh leh ka thupiakte na zui ding uh hi. Kei nong it uh leh ka thupiakte, ka thukhamte na zui ding uh hi. Ama thukhamte zui nuam loin amah it i kineih veve le bo, Pasian a khemkhem kisuak ding maw? Mihingte i kikhem zo zong Pasian kikhem zo lo ding. Kei Pasian innkuan ut, Pasian innkuan ut ka hih manin ah Pasian tawh kithukim nuam, amah hong cih bangbang mang nuam. Pasian in Sabbath ni-in ah na kikhawm inla biakpiakna hong pia o ci ahih manin kei Sabbath ni a kikhawm ka hi ve. Pasian in kei nong it leh ka thukhamte na zui o ci ahih manin zui zo kei ta se leng Topa nangma hehpihna, nangma grace tawh hong zui zo sak o ci-a kipankhia pa ka hi ve. Bang hang cih leh Topa hong pai kik baih ta ding. Topa hong pai kik ding nai mahmah ta. Ute naute, i kigin kul. Biakinn khawng pai in i lungsim sungah i lawm i gual khat khawng mudah mahmah khawng a i om leh tuate khawng pan mawhmaisakna i nget hun. Biakinn khawng pai in i lungsimah Pasian peuhmah ngaihsun kha ngei lo, i lungsimah sum le pai bekbek khawng ngaihsun, minthanna, vangliatna khawng bekbek peuh lunggulh a i om leh Pasian in hun hong pia lai. Bang hang cih leh amah hong pai baih ding hi ta. Dawimangpa in Lai Siangtho in ci, dawimangpa in hun tomna thei ahih manin humpinelkai bangin diangkhia in ken kuak ka ne thei ding hiam ci-in a kipankhia hi ci. Pasian nungzui dinga na kipat uh leh no teng kong et takteh kei bang tha ngah mahmah ka hi ve. Hih tengah Sia Bawibawi bang naupang khangno mahmah lai. Ahi hang Pasian it a kipankhia. Tun kipankhia pan. Pasian zui a Pasian na sem a na om taktak ciang Sia Bawibawi, dawimangpa in hong su nuam ding. Ahi hang tuate theikhol sam lecin hong suk takteh nang do kik zo pan ding. Topa hong pai baih lo ding cih pen i theih. Hi ta se leh Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh kei kong pai ding pen Noah khang lai dan hi ding hi. Noah khang lai-in ah mite in um lo lua ahih manin na a sep ngei a sem. Mopawite bawl, pawite bawl, lungnuam takin ah bangmah thukin loin omin tua a om laitakun guahzu hi. Lai Siangtho in ci e ve maw? October kha ni 4 ni, 2023 in ah Pope Francis in ah document Laudate Deum a cih khat na na thohkhia. A sim kha hin na om hia? Hih lai. Na sim khak nai kei uh leh hih pen sau lo. Hih ma kum giat lai i ci dia, 2015. Lai dang khat thohkhia hi ve. Tua a thoh pen sa lua, laibupi khat hi in, kuaman sim zo lo. Ai a thu kibang. A thu bang hiam cih leh, hih ama i lai thoh sungah bang at hiam cih leh, leitung sia lua ta, leitung bup khat i suah ding thupi, leitung bup ki-itna peace i neih ding thupi, leitung lui lua ta ahih manin Pasian i hong piak i pa Adam le i nu Eva thu a na piak, hih leitung uk unla puah un a cih tun en tua tavuan nei hi hang ci. Topa Jesu in hih leitung puah unla siangtho sak un ci ngei lo hi maw? Note paikhia unla leitung buppi ah gospel ka tangko in na ci bek ahi ve. Ahi hang hih lai sungah ama i focus bang hiam cih leh hih leitung buppi kilemna piang ding, leitung buppi ki-ukna khat hi ding. Tua hong tun theih nadingin ei mihing khat ciatin hanciam in ah Great Communion ci, nekkhawm bawlpi i neih ding hun tua ngaihsunin kalsuan ni ci. Tua nekkhawm bawlpi hun pen bang hi ding? Ei upna tawh, Lai Siangtho in hilhna tawh a ciamteh kha i om lai na. John a lian 13na bang na ci hiam cih leh Topa Jesu in ah a nungzuite tawh nekkhawm bawl, bawl a, upper room cih khat om ven maw? Tua tengah nekkhawm bawlpi a nungzuite tawh om lai na bang na ci hiam cih leh ken hih supper, no teng tawh khatvei teh vantungah i nek kik mateng ne nawn lo ding hi a cih pen Pope Francis in tua nekkhawm bawlpi nekhawm ding hi hang a sawt loin. Tua dingin ah i hanciam nadingin hih leitung buppi mi khempeuh in peace, kilemna ngaihsun a i kalsuan kul hi ci-a thu na pia. Tua a genna bang gen hiam cih leh Joseph i tangthu gen. Hih a lai-at pen kum 7, kum 7 siman keng tawh a bawl. Bang hang kum 7 hi? Pasian in ni 6 sung na sem, a ni 7 ni tawlnga. Tua hanga man nambat 7 na teel. Sabbatical celebration cih pen nidang lai-in ah, tang lai-in Jew mite in tua bangin ah pawi a bawl takteh kal khat bek hi lo, kal nih sung, a kal nih a beina a ni 14na ah sabbatical celebration ci-in ah tua deihtaka a ni 14 ni ah hoihtaka pawi na na bawl khawm. Pope Francis in tua sabbatical celebration i bawl ni ding pen i Great Communion, Topa Jesu in no teng tawh an ka nek khop kik mateng cikmah ah supper ne ngei nawn lo ding a cih ni Pope Francis in a genkholhna ah hih sabbatical celebration kum 14 hong cin pen 2027 a bei. Amah pen Joseph dana kigenteh. Joseph i tangthu na thei uh leh Joseph pen a ute in sala zuak, Egypt hong tung. Egypt hong tun takteh thong bang kia, kum 13. Tua khit takteh amah mang khia thei ci-a kumpipa na theih takteh ni khat kumpipa in mang mat in ah, kumpipa mang sungah bang man hiam cih leh bawng a thau mahmah, a limci mahmah sagih pen tuipi sung pan paikhia, Jordan River pan paikhia in ah, a tua le a tuate nungzui a, a gawng mahmah sagih mah in zui in ah, tua gawng mahmah tengin a thau mahmah teng valh tum ci. Tua khit takteh a dang mu leuleu. A tua a mang khat kik a bang mu hiam cih leh buhvui a limci mahmah phal sagih bang pen a sia mahmah, a kila thei lo ding phial a, a siasa, tua zah mah in ah huih bang a nung a vekpi a mut khia mang, a vekpi a beisak mang. Kumpipa in ka mang tua hi, bang hi ding hiam a cih takteh Joseph in tua na mang tegel pen khat bek hi, a khiatna khat bek hi. Bang hiam cih leh kum 7 sung hau mahmah ding in, tua khit teh kum 7 sung kialpi hong tung ding hi. Tua ahih takteh kumpipa aw, tua kum 7 hauh sungin an na khol theih zah khol inla, kialpi hong tun takteh nang le na innkuan le na gam mi teng banah hih na gam kim na gam pam ah gilkial dangtak a om khempeuhte nang an zuak thei ding hi teh, a cih takteh kumpipa in pakta lua. Tua ahih leh nang a ukpi ding nong om in, ci Joseph a ukpi a koih. Kum 7 hauh mahmah kum 7 a bei takteh tua genkholhna bangmah a kialpi hong tung. Kialpi hong tun takteh Joseph i a sanggamte, amah sila a zuakte zong an hong kisam. An hong kisap takteh a lei nading dang om lo. In hiah Egypt gamah an tampi om kilei thei ci a theih uh teh amau Egypt gamah an lei ding paisuk. Pope Francis thugenna ah bangci gen hiam cih leh Joseph i sanggamte gilkial dangtaka an lei ding pai pen an a va lei ban uh ah a thupi penpen a sanggampa uh va mu. I video a kihong thei dia. Dena khangnote ka dot hin, ahi video hong kihon thei leng honsak le ut sai veng aw. Hei, sung pan. Ka screen dang khat pen. Io ho la nostalgia che questa separazione finisca e ci dia la comunione. Io ho la nostalgia di quell'abbraccio di cuore, del quale parla la Sacra Scrittura, quando i fratelli di Giuseppe, affamati, sono andati a Egitto per comprare, per poter mangiare. Ma andavano a comprare, avevano i soldi, ma non potevano. In hih tua gen pen bang gen hiam cih leh, na muh khit kei uh leh caption. Ama gen nop bang hiam cih leh, Joseph sanggamten gilkial dangtaka an lei ding hong pai. Biblical pau ah bread. Joseph sanggamten bread lei ding hong pai. Bread lei ding hong pai pen bread bek ngah lo. A long lost brother, a sanggampa uh kum tampi a na mang khin mu kik. Tua pen amah pen kei tua sanggampa hi ing. A sanggamten an lei ding hong pai, a an thupi lo, a thupi pen a sanggampa va mukhia uh. A bread thupi lo hi. Hih Great Communion i neih nadingah tua bread, tua an thupi lo, a thupi pen a sanggampa uh kei i kimuh ding thupi hi. Lai Siangtho in bread pen bang na ci ai ta? Topa Jesu in kei nuntakna khomun ka hi hi. Mate. Nekkhawm khawng i bawl takteh, tua i nekkhawm bawlna bread in bang lim ciang? Topa Jesu ci le sa. Pope Francis in tua bread thupi lo, a thupi pen i sanggampa i muh kik. A thupi pen kei na sanggampa uh nong muh kik ding uh. Tua thupi zaw. Bread, Johan a lian 1 a neu 1 ah a kipat cilin, ei pau in bangci translate hiam thei keng in, a Mang lai in, in the beginning words, tua words pen bread, a translation taktak a bread. Tua bread pen Topa Jesu limla. Pope Francis in tua bread thupi lo. Mite gilkial dangtaka biakinn hong pai. Tua bread lei ding, tua bread ne ding pai. Tua an na lei ding uh thupi lo. A thupi pen kei, na sanggampa uh Joseph tawh i kimuh kik ding bek thupi. Na ciamteh lai kha uh e amah, Pope Francis, Pope a suah ni, 2013. 2013 pan kum 2000 le 2000 kikal, kum 7 sung. A thugenna dang khatah, tua kum 7 sung pen Joseph hun lai dana hauhna hun hi ci zong man phial ahi ve maw? Sipuai bawl ten thei nuteh. 2013 pan 2000 le 2000 kikal pen a haksa lua om lo. Tua pen kum 7 hauhna sung hi. Ahi hang 2000 le 2000, kum 2020, tua kipan bang hong piang? Pandemic. Kialpi hong tung. Tua kum 2020 a kipanin kum 7 simto leng, 2027. A ni a ciang bel kantan ding hoih kei. In Topa Jesu kut a in bang na ci hiam cih leh, kuaman a ni a hun thei lo. Vantung miten zong thei lo. Vantunga om Pa khat bekin thei, na na ci. Topa Jesu in tua cih pen en a ni ciang tan nuam khang. Hi ta se leh Topa Jesu pai kik ding nai mahmah ding hi, ci-in um ing. Leitungah thupiang khempeuh in a lim hong lak khin ta. 1844 October 22 in ah William Miller ten a ni na ciangtanin Topa hong pai ding hi, ci-in hong pai loh takteh lungkia gawp, kap gawp. A lai-ah nate sung bang uh ah kap lua kisa a kah zawh nawn loh dong, kah nading tha a neih nawn loh dong uh kap. Ci a hiang William Miller in bang na ci? William Miller in, ka lungsim khel ingin, tuni ahih kei leh zing ciang hi thei. Zing ciang ahih kei leh a zing ciang i zing ciang hi thei. Ahi hangin ah hih leitung ka nuntakna sungin, leitung nuntakna a tawntunga a nungta ding bangin na ka sem ding a, ahi hang ka nuntakna tua a bei thei lian ding bangin ka lungsim, ka lungtang ka kiging ding hi, ci. Topa cik bangtan vei hong sawt lai ding kithei lo. Hi ta se leh kei bang ka nuntakna tun bei leh ka kiging hiam? A tawntunga i kigin ding kul. Joseph pen a sanggamten a muh kik, a thupit mahmah hang, a nuntakna taktak uh pen Joseph hi lo. A anten nuntakna pia. Pope Francis in tua bread thupi kei, Jesu Khazih thupi kei, biakinn ah hong pai a amah gilkial dangtak a na zon hang a thupi tua hi lo, a thupi pen kei hi ing a ci hang, a thupi taktak Kha Siangtho i neih ding kul. Topa Jesu hong pai kik ciang i kilamdanna bang Kha Siangtho bek tawh i kilamdanna hong om ding. Kha Siangtho na neih kei leh Khristian dangte bang hi lel ding. Topa in bang ci? Tua ni takteh Topa, Topa hong ci khempeuh ka gam hong lut lo ding hi. Bang ci ding ci ai ta? Taikhia in ka kiang pan, ken nang kong thei ngei kei, ka ci ding hi. Tua nungak siangtho a hai ngate bang ci? Zankim lai-ah, ei, i mopi ding pa hong pai ta hi ci-a kiko takteh, amau a mei uh vak ding a cih leh amau mei na vak lo. A namgim tui a neih loh lam uh kithei. A theih tak uh teh nungak siangtho a pil ngate kiang, no na sathau nong hawm thei ding uh hiam a cih takteh, lawmten ko hawm zo kei nung, ko a ding zong kicing lo ding hi. Pai unla no a ding va lei un, ci-a tua a pai kikal a hun na zekai ta, kong na kikhak ta. Dawimangpa in lampi tampi tak Pasian mite a kaihkhiat theih nading vai hong hawm ding. Ka lawmte khat bang ei pawl sit mahmah a ka ngaihsut. Bangza sit hiam cih leh, Sabbath ni bang pen ah zong bangmah zong hih nuam khol lo. Ahi hang bangmah hih lo hi lel. A thadah zong kici thei mai ding. Na la sem nuam lo, biakinn la pai nuam lo. Inn khawm. A ut le vak thap. Ama ut bangbang hi. Lawm, Topa i sung pai baih ta ding ahi ve. Kiging khol ve, ka cih takte bang ci. Sia nang bel thusiam lua teh. Thu hong hilh hilh mai. Kong dot lohpi zong hilh hilh mai. Ahi hang. Sunday law hong tun takteh. Deihtakin kipia ning ei hong ci ahi ve. Tua hun takteh, tua dong na ngak leh zekai thei. Mopi ding pangpai ei ci-a kiko aw na zak takteh, zekai thei ta. Tuni-in ah Pasian in hun hong pia lai. Hih tengah hih ci banga gentheih haksatna tampi om ta se leh, pumpi cidamna a nei het lo a haksapi taka hong pai zong om mai thei. Biakinn khatvei pai lai ning ei ci-a ngaihsun a hong pai zong om mai thei. Tuni biakinn ah Topa bang a nong pia thei ding niam cih lunggulhna zong pai om thei. Nong paina uh bang hang bang hang hi ta se leh kiging khol ding, Kha Siangtho nei ding. Tu kha ni 6 ni-in ah i President thak pan ah National Prayer Breakfast cih Capitol Hill a nei uh ahi ve. Amau tua pen President ten a nei den kum sial ah. In President te va pai in ah tua teng thu va gen. President Donald Trump in bang ci hiam cih leh, i gam pen hih banga i gentheihna pen Pasian tawh kigamla lua hi hang. Hih gamah religion lakkik ding hi hang. Kei theihna bangah bel Pasian thu uk a sa ngei khol lo ka hi ve amah pen. Ken 86 khawng pek pana TV a ka et hi na. Pasian thu a uk ngei khol lo pipi khat pen tun Pasian thu uk lua kisa, i gam ah religion strong takin lakkik ding hi hang. Lakkik bek lo in ah, ama i a nuai a Department of Justice te bang pen group khat hi tenga bang hi a family ministry group i phuatte dana, tua dana department neu khat bawl tawm. Religious tawh kisai enforce hi nuam. Tuate khong a sawt lo a hong tangtung ding. America gam in religious tawh ban hong khauh paisak leh, Mangmuhna 13 sungah bang na ci? Sapi nihna, leilak pana hong paikhia sapi nihna pen thahat lua, vanglian lua kisa in ah, hih leitung history ah tua banga a vanglian a thahat om ngei nai lo. Ahi hanga tua zata a vanglian thahat pen in ama ma sapi, sapi nambat khatna, tui sung pana hong paikhia, a liama a si dektak. Tuate i theih kul maw? Tua tuipi sung pana hong paikhia ganhing sapi a liama a si dektak pen papacy. Hih i et pate khong mihing khat bek hi lo, organization. Tua tungah hih sapi nihna vanglian mahmah pen in ama vangliatna a power pen ap kik ding hi ci mawk ahi ve. Tua ap kik takteh state le kumpi le church hong kigawm tuah kik takteh tua dong i ngak le bel kizai zekai lo ta ding. Ute naute, ei Pasian it a kinei, genthei haksatna tuak ta mah leng zong Pasian nungzui nuam a kineite, nasep hoih mahmah khawng ngah nial, bang hang, Sabbath ni khawng a nasep hong kul. Kei bang sushi ka sep lai khawng zong a hong min mahmah veve. Ahi hang ka lungtang na den bang hiam cih leh, ken ka sem kei phial zong mi ka cial kul. Pasian in hong awi lo ding hi ci a thei kai teh. Bangzah ta in sum ka mu a, noptakin ka nungta thei phial zong Topa hihte nusia ning ei. Genthei haksa mahmah taleng nangma nungzui nuam ing ei. Bang hang cih leh amah hong pai baih kik ta ding. Ei le ei in i theihtheih kei leh, mopi ding pang pai ta hi ci a kiko i zak takteh zekai lo ta ding. Khristian hihna bek tawh vantung gam kitung ding hi lo. Sabbath ni hong pai a kikhop bek tawh vantung gam kitung ding hi lo. Nungak siangtho sawmte vekpi a kibang sitset. Hun na ngah uh teh na en leucin, deihtak sin inla en suk leucin. Kei bang tua tangthu deihtaka ka sim khit takteh ka lungsim ka ngaihsutna khempeuh kikhel. Topa, kei bang hi lel ka hiam hizahta nong it? David kumpipa in ah Topa, kei hih tenga tangtel a bang lel khat nong it a cih sang kei niam zaw lai. Tua lel khat pen Topa nong it in, hun hong pia in theihtheihna hong guan. Tua Pasian hong piak theihtheihna pen tuni in ah Pasian hehpihna tawh no teng tawh hong hawmsawn thei. Mopi pangpei ci a kiko dong i ngak loh ding. Tuni Pasian in hun hong pia lai. Tu zingsang Pasian no teng phong. Tu zingsang a mu lo i lawm i gual i ngaih i it mahmah tampi om. I it mahmah i upapipa kei bang mu kha ngei lo. A thu ka zak a kei a thei ngei lo pipi kei kia ka leng la khan ah. Hih tengah Sia Kim Pu in ah Facebook pana video hong lahna ka na etkhak. Kei nangawn kap kai ve. Amah khatvei zong mu ngei lo. No teng kong et takteh hizahta mi it, hizahta mi it ngaih, Pasian teelkhiatpa hong nusia baih sia maw ci ka ngaihsut teh kei zong kap kai ve. I ni i hun ding kithei lo. Pasian in tu zingsang ei teng phong lai. Hun pha hong pia lai. Dena Pa Piang Lai Siangtho sim tawh khum nuam ing. Pasian innkuan teel tuam, ama innkuan ding i ut leh Kha Siangtho i neih kul. Tua Kha Siangtho na neih nak leh dawimangpa hong bawlsiat nopna, ama i tactic khempeuh bang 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 bangin hong pai zong dal zo ding, nang zo ding. Natna satna neite Pasian kiangah ki-ap. Lai Siangtho in ahi zongin a bei dong a thuak zote in hotkhiatna, gupna a ngah ding uh hi. Hih pen Pasian kamciam lian hi. Mi tampi tak a tawp dong a thuak zo lo hong om ding. Kamsangnu in sinkhiat hun hong tung ding. Tua sinkhiat hun takteh a puk tampi hong om ding. I kim i pam ah i lawm a pukte en kei ni, ei le ei ki-en ni. Kei bangci mi ka hiam Pasian sungah? Kei ka khanglo takpi hiam? Kei ka nuntakna in Pasian vangliatna pia hiam? Ahih kei leh kei a ding bek a nungta pa ka hiam? Tuni-in ah i kisettel kul. Pasian in tua hun hong pia lai. Tu zingsang Pasian in hong phong. Cidam taka biakinn hong tung. Ngaihsun kha khol lo ding. Hih tengah tuni-a Pasian bia, biakinn a nong pai uh pen ngeina bang khat a hong pai na kisak khak uh leh hi lo. Kei ka nuntakna sungah sawtpi tak biakinn pai a, Sabbath ni-a lasa thu ngen a ka om pen ka ngeina ahi ve kei a, ka neu tung a kipan ka hih hi. Ahi hang Topa ngitna ka tel khit takteh biakinn pai a lasa thu ngen a, ama min phat a ka om pen ngeina na hi lo. Pasian in kei tua ding hong bawl ka theih takteh ka ci bang nuam lo mai ding. Zong tuni bang ut lo mai. Khuahun sia luai, mawtaw hawl zong lauhuai. Ka lutang phel khat na kei ve aw. Ka kawng nuai siah teng golh kei. Tua pa thugen ding ahih leh kei za nuam se keng e. Tua bang lelte tawh Pasian in thu a khen takteh hun kong pia lo hiam hong ci ding. Hih tengah nong pai tuni nong om uh pen ngeina dana accident a hong om kha hi lo. Pasian in no teng hong it mana hong sam, no Topa nang it taktak ing e. Nungak siangtho a pil ngate dana namgim tui nei nuamte hi ngei Topa, na Kha Siangtho hong ompih o. Ci-a lunggulhna nei teng hih tengah hong om nai ve ua tuni. Internet khawng pan hong en zong tampi om ding. Tuate zong hong hanthawn nuam ing. Mopi pang pai ci-a kiko na zak uh ciang na kikhel sawm uh leh zekai lo ding. Topa in tuni dong hun pha hong pia lai. Ama grace hong neisak lai. Kong challenge nop tu zingsang, kong hanthot nop ah, Topa aw, Khristian mawkmawkte danin a puatham panin a hoih ut keng. Nungak siangtho a haite dan ut keng. Nang i Kha Siangtho deih ing. Ka lungsim phawng inla, hong honsak inla, na Kha Siangtho tawh ka nuntakna hong dim in. Ka kikhel theih teng khel in. Nang a dingin ka nuntakna tuni a kipan hong zang in. Cia lunggulhna nei teng hong ding vo. Topa aw, hong kipia nuam ing. Nang a dingin leitung bangtan vei om ding thei keng. Hi ta se le Topa, a om tantan nangma thu hi. Hong zang in. Nang a dingin ka nuntakna na Kha Siangtho tawh hong dim in. A ci teng ding vo le. Lungdam ei. Amen. Amen. Pasian in a lunggulhnate uh thei. Kei banga mi gina lopi, mi hoih lopi khan khel thei in note zong khel thei ding. Ka nuntakna sungah a hoih het lo ka bawl zong tampi om. Ka nu le ka pa ban thei kei le zong ka ut om. Kei le kei zongin ka kipahtakpih het loh ding tampi om. Tuate khempeuh haksa lo taka hong maisak. Tuate khempeuh ka bawl ma, ka gamtat ma hong maisak hi. A nuntakna hong pia Jesu Khazih a sisan tawh hong lei ngiat. Tua gumpa in no teng zong tuni-in tua thupha tawh hong tatkhiat ding, hong hotkhiat ding thu ngen ni. Gumpa, nangma hong itnate kicing ahih manin Topa, hih tengah tuni nangma itna tate tawh nangma innkuan suak nuamin kong kipatkhiat laitakun Topa, gina lo pipi hong thei, mawhna khialhna tawh kidim pipi hong thei ta se leng, nangman na nuntakna pia nong hotkhiatsa, na sisan tawh nong sawpa, nong leisa. Topa, hih tengah na ta hong dinga, hong ki-apa, Topa aw, ka nuntakna a hoih lo khempeuh lakhia inla, nangma Kha Siangtho tawh hong dim in, ci-a nangma mainuai-ah a nuntaknate hong ap. Topa, hong sansak in, thupha hong piaksak in. Topa, nangman makaihpih in, nangman hong tonpih in. Topa, nangma kamah mi nih a kithum kim kei leh tonkhawm thei lo ci ahih manin Topa, nangma i deihna tawh ka kithukim tek nadingun Topa, ka lungsim kongkhakte hong honsak in. Nangmah tawh tonkhawm nuam ung Topa. Nong pai dong ka khut hong len unla, ka pukkhak loh nadingun hong tonpih inla, hih tengah na tu na ta teng khempeuh Topa, hih tengah hong kihel zo lo na ta, mun tuamtuam a om natna satna tawh lungsim tamkhan a om a hong tung thei lo, natna tawh hong tung thei lo, emergency a tuamtuam nei a hong tung thei lote Topa, nangman a omna tek a na thei hi. Na na veh in, na na ompih in. Nangma nuntakna laibu sungah ka minte hong atsak inla, nihveina nong kum tak ciang Topa, khat beek pelem loin ka sanggam ka u ka nau mi tampi tak uh tawh nangma kiang zuan thei dingte hong hisak ta in. Hih Zomi SDA Tulsa biakinn thupha hong pia inla, nangma hong itna, nangma i hotkhiatna thu a kitangko ziahziahna, mi tampi tak nangma hong muhna, mi tampi tak nangma kiang hong tunna mun hong suaksak ta in. Makaite Topa, nangma hong it a, a nuntakna uh piakhia nasemte, ka pastor pa mahmah uh le a zi a tate hi ta leh, upate, makai tuamtuamte, khangnote, a vekpi in nangman thupha kicingtan piaksak ta in. Hih thu teng khempeuh Gumpa Khazih min suangin hong ngenin ki-ap ung sang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Siapa birthday ana ding thu ngen pak lai dia. Ok, ngen ding. Nang ngen ziau. La om dia. La om. La om lo. Oh. Tawpna la om lo ding ahih ciang, ya, Pa Piang in an nek nading le siapa i birthday ding tawh thu ngen ni cin, i vekpi in khatvei ding kikin thu ngen ni maw le. Thu ngen ni ei le. Topa nang na hoih hi. Nangma hong itnate mu ung. Topa lungdam ung. Tuni hih tengah Topa, ko na ta teng lungkim takin kikaikhawm thei in Topa, lungnuam takin nangma min kong phat banah, nangma thuphate hoih takin ah zangkhawm thei ding ka hih manin lungdam ko ung. Topa nang na thuman hi. Topa nang nisim an ka nek dingte uh ngen ding a hong sawl. Ko na thu hong mangin hong ngen, nang hong pia, lungdam ung Topa. Hih tengah fellowship dinna ka neihnate uh ah Topa, thupha hong pia inla, cidam thahatna teng nei theisak in. Tua ciangin Topa, hiah ka siapa uh, ka pastor uh, Pastor Treng a, ama suah ni nak lungdam lua ung Topa. Cidam thahatna hong piaksak in. Lungteina, lungcimna hong piaksak in. Gualzawhna hong piaksak in. Topa nangman amah thupha nong piaksak manin ah, hih gam hih lei ah na sap hi-in ah, Topa, na mite makaih zo in ah nangma kiang tampi tak hong tun thei dingin ka pastor pa uh, Pastor Treng a thupha hong pia, hih ci bangin ah kum tampi tak nong pai dong a birthday a bawlkhawm thei lai dingin hun phate nong piak ding deih-in, nangma hong itna tawh amah apkhawm le ka ante uh apkhawmin thu kong ngen uh hi. Hong sang kong biak Topa Pasian aw. Amen.